Yn yr adran arddwriaethol dydd Llun, bydd yna gystadleuaeth newydd sbon eleni, sef gosod blodau ar y pryd, ac un o'r cystadleuwyr oedd Christine Higgs o'r ystod Gerdre Newydd, ac i chi wedi cael carden, Christine? Do, wedi cael carden ail. Beth oedd gofynion y gystadleuaeth eleni felly? Wel, oedd pawb efo bocs ac oedd neb yn gwybod beth oedd yn y bocs, blodau a wedyn be oedd rhaid ni greu oedd arddangosfa efo'r teitl Royal Flush. Right. Awr oedd genno ni i creu'r arddangosfa yma, so felly o'na o lot o pressure. A fel wedwch chi, ddim yn gwybod beth oedd mynd i fod yn y bocs o ran blodau? dim Yw'n bosib i chi ymarfer felly o flaen llawn yna? Na, amhosib. Dio ddim yn hawdd i ymarfer hwn, ond dwi'n hapus efo beth nas i gynllunio. Lot fawr o bobl wedi cystadlu, ond chi yw'r unig un sydd heb roed eich arddangosfa yn mynd am i fyny fel petai? Ie. Wel, o'n i'n meddwl well i fi wneud rhywbeth gwahanol, so yn lle mynd fel triongl, nes i bwriadu mynd i lawr, a gobeithio oedd hwnna mynd i cael y wobr gyntaf. Ond ddim tro hyn, falle blwyddyn nesaf, ynddo? Blwyddyn nesaf, bendant. Mae e'n werth i weld efo chi, a llongyfarchiadau ar ddod yn ail yn hyn. I chi hefyd wedi bod yn cystadlu, yn y gystadleuaeth yma sydd cynllun i'r ardd, a mae rhain werth i gweld os allwn ni gerdded lawr tuag at y chi. Mae hwn yn un arbennig yn fan hyn, mae yna goeden da ni fyna, yn does? Gwaith Jonathan Lloyd Davis o Abertawe, fan hyn. A mae hwn yn fan hyn, y trydydd safle? Suzanne Purchase, a hwn oedd yr un gyntaf yn y dosbarth. Daphne Furnell o Abertawe eto. Ond hwn oedd yr un nes i gael, a nes i gael wobr arbennig drwy defnyddio stwff allan o'r ardd. Nawr, mae hwnna'n anodd iawn oherwydd y tymheredd fan hyn yn y sioe, ond mae'r beirniad wedi rhoi gwobr arbennig gan bo fi wedi wneud mor dda yn defnyddio nhw. Mae siŵr eich bod chi'n falch iawn a mor browd o dderbyn yna, ac wrth gwrs yr ail wobr. Ydw, yn berffaith. Faint o waith paratoi felly o'ch chi'n gwneud cyn dod yma efo'r cynllun hyn? Oedd dipyn o waith meddwl am hwn oedd? Oedd. Mae o'n anodd iawn, achos dwi'n gweithio 5 diwrnod y wythnos, dim llawer o amser i gystadlu, ond dwi'n gweithio mewn ardd just ger mewn lle o'r enw Garthmill Hall, a dwi'n cael llawer iawn o'r ysbrydoliaeth o fyna pan dwi'n gweld y blodau yn tyfu yn yr ardd fawr yma, a dyna lle gas i'r y foundation work, fel maen nhw'n dweud, i greu hwn. Wel, chwo be, mae e werth i gweld. Mod i'n bersonol, ddim yn deall rhyw lawer am flodau, dwi'n sicr yn gallu gwerthfawrogi'r gwaith a'r meddwl sydd wedi mynd i'r arddangosfa hyn, achos maen nhw'n anhygoel, a mae werth dod yma. So, os yw'n dod i'r sioe, wir i chi galwch fewn i'r adran arddwriaethol, mae gymaint i weld yma, mae'n bendigedig yn dweud, Christine. Ydy. A diolch yn fawr iawn i chi am eich amser, a llongyfarchiadau unwaith eto ar eich holl wobrau yn y sioe eleni. Diolch yn fawr. Diolch, Christine. Diolch.